Dukani, mango juice ko bikai. Ajana, BA final exam anin dubongai, aiyopé porib lagi. Ajana, okum kitab émé kama? Ngosin kama. Nosin né kaman? Bélé Maloti bíla médla buso. Maloti, dupong kitok. Gyansil, no atér je, logor kídí okolan? Ajon kídídé auga girlfriend ém gígobola dung. No paksin gíb lagisile. Ngokké aipé ménam domílo bíng ngogén. Nosin ak kotai lamalan. Nom no aipé médak pagol, no kapila méngkinman? Sé kaiké masin bo agom lusumlamon, médakji mémaji kinné. Supak édém bulum mépotobo. College gída air kabong gípola bo. Bol. E Gyan, silo Noyon mé aipé gali bitei sir bí. Anyi dé aimílo bí sir bí gali biman. Aimamíl gali biyeru pada. Maloti, dupong kitok. Nonigan gínotokung, ngokké agerak dung, ngo dupopé. Oi, ampo college gíge mane? Gíye, gíye. Samlo. Bye bye. Bye bye. E Maloti, nom ngo agom ako luye, sékom sin lubi mapé. Ngo ako sokom lubiyen, nom biswas mane? Biswas dak, mane. Mane, mane émna duje? Mane ngo Gyan dimo aipé méda. No émíla agom dém kapila lusuman? Luyena, ainé air gíyamílo. Kai émílo? Kai. E Maloti, nok boirém bipong koisilo ngo anamém pé itomang kindan. Samlo. Samlo. Thank you. Kai émílo gílang kubo. Noluk appíng aipé ménam dungai. Nosin ak kotai lama? Ngokké sin aipé ménam ko dung, émpigela bím ngo lubi sulamang, kosom méda. Thet, nang kona pata inam pasodan kena. Oi, ngoko kona dé, ngoluk college tokké. Ngoluk college tokké. Mridula bína. Mridula ko to ngo kinam mote gutté mo dama. Hey, nang Mridula ko sudah Mridula Mridula manang nai mo dam nam. Bol to bol. Dari de bol. Bol, bol, bol. Gyan, no ido je, class moge mane? Gípé gípé, nong lédíng ngok kangma pi kodung, so tetpoto. Ikan Gyan? Mridula bí college gíyepé gípé mane? Pagolin dé Grierson gímasan. Émpigel bí agom tatdu je. Odokké alag dé appune je okkon? Odémang Maloti, ngo Mridula mé basuma ko dokko aipé méda. Émpigela bím lupé ngok kawok kamang. Please Maloti, no bí ngom lubilang. Mama, ngo lubila pélang. Aiyepé émílo gípongkang. Gyan, best of luck. Thank you. Maloti, dupong kitok. Jibon so prothombar koné propose kona madung. Hoito asin sé posok kadung. Modung ki nom bí ngo propose kalai pé. Okay. Mridula mé kapé propose laye émna Maloti mé try koito. Odokké Maloti bí Gyan dimé asin asin ké kasumai pemadaga. Ilo lopé bí asin doying lubbe sulapama. Odokké Mridula ngka légang méngkolok ilo yampo atil college gímanam na. Méla dudung. Ajon kírok légílosin bí, édílosin mépola dola toma. Mridula bí gastung dingko college gímanam ikabo. Kapé baikaji? Kinma, WhatsApp sin onmang, phone ém sin receive mang, kapé baikason? Oi Malati, yampo bulu ukum do gíkal kangkítaka. Please Malati, ngo légapé. Aiyé mílo, yampo debar sin ngo gíkala kayé. Yampo gíbidan nang. Aiyé mílo bol. Bol. Oi Mridula. Oh. E paguli, no kapidun? Phone ém sin receive mang, message ém sin reply bimaje, aru college losin gímaje, kapila? Nom okko minai? Ngo lubidung tatto, Giyandi bí nom gasum aipé méra, aru nok légangé pagla ladung. Dora duné umudo case-ném pílíkgela aru dormopé émna mayok dei. Mane no okko mérémpé ludu? Lubidung tatto, ngo college lo gíka. College gíyapédak aido, Giyan gíla nokké propose nandém kala, ngo asin sé aipé kostokon. Édémpila college lokké gígekula ngo ukumdo kabla dungagoi. O longédokké college gímabong émna ngo métérsula dung. Oh my God, no édém bulum okkom ludun? O longédo Giyandi bí ngom propose mada. Ngom try lapak kangka. Supak gasun deri kabong, sém lato. Mridula bí bík mida sitiyém Malati kalag lobito. Malati bí édé mida sitiyém kanggela aipé asin labo. Sém lato. Hello, Gyandeep. Hello, Malati. Mridulangké midangé píka. Bí ngonyiganém oinopé méra. Gyan, no soje, nom méla ngo hondiang gíkabong. No okolopé gídun? Gyan, no tu ngom métagrubong. No supak Malati mésin mapé émna madung. No édém bulum okkom ludun? No okodém bujiyén, ngo lubidung tatto. What? Ísini Gyandi mo aipé mada. No édém bulum osapé ludun? Osingém ludung, ngo lubidung, tatto. Nonyik mamun sukodo Gyandi mang émna ngo érang kabinam kolo, yamna gíd. Édém bulum mapoto, Malati bí 3 bosoror karone Guwahati porikapé gída. No lomna gípongkang. No dupotok, supak ngo gípongkapé. Aiyop gílang. Silo kapé ikason, ngo asin sé aipé kabdung. Silo ngo Gyandeep rokké gasum motépé gída. Ngo tu bím asin sok doyingém lutoima. Émdaggom bí ngok asin sok arabo odai duyépé. No okolopé gídun? No okolop gídan? Ngo Guwahati pé gída. Ngo kaké bulkoro dunggela MA dém poripé. Sé college kamani. Odokké nojing aipé méda. Pédé agomdém kapila suton? Nom soko lubidan? Mirdula bí ngom appíng agom lubitak. No tu ngom aipé mémang. Maloti, ngok kopal so nobung dupé sage. Édémpila silo noklo bilo. I love you, Maloti. I love you too, Gyan. Really?